Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat kencur untuk burung berkutut kesayangan kita atau manfaat uh, kunyit untuk burung berkutut kesayangan kita. Dan jangan lupa subscribe, like, komen share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini manfaat kencur untuk burung perkutut kita dan sebelumnya saya ucapkan saya doakan semoga kita selalu diberi rahmat dan hidayah selalu diberi kesehatan selalu diberi kesuksesan selalu untuk kita semua dan manfaat kencur apa saja itu manfaat kencur untuk uh, burung perkutut kesayangan kita diantaranya adalah uh, yang ke kesatu tadi saya akan menjelaskan tentang menghangatkan burung ber, burung perkutut yang uh, yang kedua ada menyehatkan burung perkutut atau uh, yang ketiga adalah bisa mencegah uh, radang pada tenggorokan yang keempat adalah menguatkan pita suara pada burung berkutut yang kelima adalah menghilangkan lendir pada burung berkutut yang keenam adalah menguatkan pita suara uh, istilahnya menguatkan pita suara pada burung berkutut dan yang ketujuh adalah mempercepat uh, atau Uh, burung perkutut itu lebih gacor lebih manggung, lebih gayer dan lain sebagainya. Dan saya akan jelaskan satu persatu tentang uh, manfaat kencur untuk burung perkutut atau saya jabarkan satu persatu untuk manfaat kencur untuk burung perkutut kesayangan kita seperti itu. Jadi seperti ini untuk kencur atau mas yang sering buat masak keseharian ibu-ibu di rumah ataupun yang kita sering jumpai di pasar maupun di ladang maupun di tegalan seperti itu ya manfaatnya sangat luar biasa untuk kesehatan burung perkutut maupun untuk uh, sistem reproduksi burung perkutut maupun sistem suara untuk uh, yang maksimal untuk burung perkutut yang kesatu tadi adalah menghangatkan perkutut uh, waktu di musim hujan apalagi seperti hujan itu uh, sangatlah dianjurkan untuk burung perkutut selalu mengkonsumsi makanan kencur istilahnya seperti itu atau kunyit putih seperti itu Jadi uh, untuk kencur sendiri itu uh, caranya kita lupas kelupas kulitnya kita ambil bagian dalamnya kan itu ada sekitar empat lapis atau tiga lapis seperti itu yang bagian dalamnya paling dalam inti dari kencur tersebut itu kita ambil setelah kita ambil itu kita iris potong kecil-kecil sebesar biji kacang hijau atau sebesar bentol korek api ya gitu lalu kita lolohkan sekitar 3 sampai 5 5 butir untuk uh, melolohkan burung perkutut tersebut. Setelah diloloh itu uh, satu persatu kita luruh di istilahnya di apa diturunkan seperti ini kan. Jadi sebelumnya dibasahi dulu. Itu cara yang yang untuk dipotong-potong kalau cara yang untuk di Uh, parut, diperas juga bisa diparut dulu dan di atas parutan itu dilandasi dengan uh, istilahnya apa, plastik Entah itu plastik, entah itu uh, apa, daun pisang Langsung kita parut, setelah parut dimasukkan ke plastik Terus pucuan plastik itu disobek terus diteteskan ke burung berkuku tersebut Selain itu juga bisa uh, langsung kita peras di paruh burung berkuku tersebut uh. Untuk e, dosisnya itu secukupnya saja, jangan kekurangan dan jangan berlebihan seperti itu karena apa? Kalau berlebihan juga tidak baik untuk burung berkutut seperti itu. Yang kedua, yang kedua adalah menyehatkan, menyehatkan burung berkutut e, dan dia itu e, tidak mudah sakit seperti ini. Apalagi di musim sekarang ini, e, kadang setelah cuaca ganti panas dan cuaca terus dingin. Entah itu kedingin ke panas atau panas kedingin seperti itu, kita harus selalu memberikan manfaat kencur atau memberikan kencur tersebut untuk burung berkutut kesayangan kita seperti ini. Seperti itu, di setiap harinya, entah itu satu minggu sekali, entah itu dua minggu sekali, tiga minggu sekali, ataupun uh, satu bulan sekali, dan kita itu harus konsisten uh, kita jadwalkan seperti itu. Yang ketiga adalah mencegah radang tenggorokan pada burung berkutut Jadi, bila mana tenggorokan untuk burung berkutut itu... Uh, radang, entah itu dia males bunyi ketika rekan apa kan di dalam rongga burung perkutut itu kita tidak tahu tidak melihat seperti itu hanya burung perkutut yang bisa merasakannya seperti itu dan kita harus selalu memberikan kencur untuk burung perkutut supaya apa supaya burung perkutut itu tidak uh, radang tenggorokan seperti itu itu manfaat yang ketiga dan manfaat yang keempat manfaat yang keempat adalah menguatkan menguatkan uh, pernafasan pernafasan untuk burung perkutut jadi yang dikeluarkan dari tembolok ke pak ke leher terus ke paruh, ke hidung itu uh, jadi untuk menguatkan uh, pernafasan uh, dan untuk uh, menguatkan dalam sistem faktor cuaca seperti apa dia tetap kuat untuk pernafasannya jadi seperti itu dan tidak mudah pilek tidak mudah flu seperti itu jadi uh, walaupun burung berkutut itu kalau bunyi tidak meng, membuka paruhnya cuma sedikit tapi bunyinya itu lewat hidung jadi bila mana uh, burung perkutut itu pernapasannya kuat jadi suara tambah berpower suara tambah maksimal dan suara bisa uh, powernya keluar seperti itu tambah keras atau uh, meningkatkan volume burung perkutut tersebut uh, dan yang kelima adalah uh, menghilangkan lendir pada burung perkutut tersebut uh, kan banyak juga ya lendir-lendir yang tersisa di tenggorokan di paruh di tembolok di hidung dan lain sebagainya dia akan menghilangkan lendir-lendir yang di tenggorokan tersebut karena manfaat kencur itu sangat luar biasa jadi bila mana dia banyak lendirnya istilahnya banyak apa cairan-cairan lendir yang terdapat di tenggorokan burung perkutut tersebut itu bisa uh, netral lah istilahnya bisa tersapu oleh uh, manfaat kencur tersebut yang keenam adalah menguatkan pita suara. Jadi pita suara itu untuk yang menghasilkan suara merdu. Pada burung perkutut tersebut, jadi mengeluarkan suara dari pita suara ini. Jadi dari tembolok-tembolok kan memompa ini. Kan bila mana burung perkutut bunyi itu dia menggelembung di sini. Menggelembung besar terus dia memompa ke, apa istilahnya, ke leher. Setelah ke leher itu dia ke paruh, sama ke hidung. Jadi kan dia mengeluarkannya di situ seperti itu. Jadi untuk menguatkan pita suara burung berkutut, walaupun kita tidak tahu pita suara keberadaannya di mana, tetapi di dalam rongga-rongga di antara uh, paruh, uh, tenggorokan uh, tembolok uh, Jadi di sebelah mana kita kan tidak tahu seperti itu. Jadi dia akan uh, menguatkan pita suara burung berkutut. Jadi burung berkutut tambah jadi suaranya tambah jadi jernih yang satu tambah jadi jernih tambah jadi uh, suaranya tambah jadi kering burung berkutut juga suaranya bisa tambah jadi mengkristal dan lain sebagainya tambah uh, suaranya tambah mengalun tambah keluar kongnya jadi uh, suara depannya bisa jelas suara tengahnya keteknya juga jelas suara belakangnya kongnya juga jelas seperti itu jadi kita sering-seringlah memberi uh, kencur tapi dengan proses dijadwalkan seperti itu entah dalam jangka waktu senin selasa rabu kamis jumat satu minggu itu di setiap dijadwalkan ditulis kalau biar tidak lupa ditulis entah itu di buku apa apa biar tidak lupa e, jadi setiap hari apa e, seperti itu yang ketujuh manfaat ketujuh adalah mempercepat e, perkutut itu tanpa rajin manggung nah ini perlu digarisbawahi e, kencur ternyata juga Herbal uh, alami juga bisa mempercepat uh, burung perkutut itu rajin manggung, seperti itu rajin gacor, rajin gayer, istilahnya seperti itu. Rajin gacor itu istilah milenial sekarang ini, walaupun burung perkutut itu sebenarnya itu uh, manggung, anggungan, karena burung anggungan itu dia manggung dan gacor, eh dan uh, gayer, dan kalau... Orang-orang milenial dalam bahasa sekarang itu sering menyebutnya gacor itu tidak masalah karena apa? Dengan era uh, sekarang ini kan juga uh, banyak anak muda-anak muda yang uh, seperti itu. Uh, dan untuk uh, apa kencur sendiri, kencur sendiri itu harus kita ambil tadi sudah saya jelaskan di atas kan sarinya, inti sari dari kencur tersebut itu terletak pada bagian paling dalam kurang lebih ada kulit terus eh, bawahnya kulit ada lapisan lagi terus bawahnya lapisan lagi ada lagi dan itu paling dalam itu kayaknya ada putih yang intinya intinya kencur itu di situ kita ambil di situ dan kita lolohkan seperti itu tapi dengan potongan yang kecil-kecil seperti itu jadi yang satu tadi adalah kencur manfaat kencur atau kegunaan kencur atau kita sering menyebutnya kencur itu uh, untuk masak ibu-ibu di setiap harinya. Entah itu kita ketemu di pasar, entah itu kita bisa beli di jamu-jamu uh, atau kurang rempah Seperti itu. Uh, yang ke satu manfaat ke satu tadi adalah menghangatkan uh, burung perkutut tersebut. Yang kedua adalah bisa menyehatkan pada burung perkutut tersebut entah itu burung perkutut lokal entah itu burung perkutut Bangkok entah itu burung perkutut crossing entah itu burung perkutut warna ataupun lokal alam dan lain sebagainya jadi fungsinya menyehatkan yang ketiga adalah mencegah radang mencegah radang pada tenggorokan burung perkutut seperti ini bila mana kita radang otomatis burung perkutut tidak mau bunyi seperti itu yang keempat adalah menguatkan pernafasan, jadi menguatkan pernafasan pada burung berkutut sehingga burung berkutut itu tambah bertenaga, tambah berpower, bila mana dia berbunyi atau menganggung, seperti itu dan yang kelima adalah meneng menghilangkan lendir, menghilangkan lendir pada burung berkutut, yang keenam adalah menguatkan pita suara menguatkan pita suara pada burung berkutut sehingga suara-suara uh, yang dihasilkan bisa jernih, bisa mengkristal, bisa ngekong, bisa uh, istilahnya resik lah seperti itu resik garing seperti itu yang ketujuh adalah e, mempercepat perkutut menjadi kacor e, dan bisa juga untuk penjodohan, bisa dikasih pencur juga jadi mempercepat burung perkutut jadi kacor manggung jadi e, manggung sempurna jadi gayer ya, yang maksimal dengan proses pemberian kencur tersebut e, sebelumnya e, sebelumnya manggungnya cuma sebentar lama-lama jadi manggungnya lama karena apa Kencur itu fungsinya seperti itu, dan semoga saja bermanfaat untuk kita semua. Ambil sisi positifnya, sisi negatifnya. jaga diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Salam Rahayu, salam komania salam persahabatan, salam satu hobi, salam binikatul Galiga. Tak, tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.